Tala falava i nei foi vaenga o telefou le si fonga o le lau mua. O ainga matangata o lo whaalango lango i le benefiti masani ato ai ma le benefiti sue ngā ruenga e le o lava se leni latou te maua mo le tau singa masani i aso uma. E sili atu le tupelo o latou whaaruina i le vai aso na i lo la whai o le benefiti o lo maua mai i le malo. O le tulanga o lo manino i le lipoti wha le tausanga lea ua whala o i tele ina mai a le whala po tonga e ngoa o le ka makona The Zero Hunger Collective. O lo manino ai le nei lipoti o le luas fulmo le 5% o to maiti e le o lava mai le o mautu le leile tulanga o mea ai lato te maua mo le tausinga masani o le soifuanga i aso te tasi. O le tausanga le nei lua o lua lima na whao popo ai i le lipoti a le nei whaalapo tonga i a tangata mātutua i le tau whaatusa ina leo le tau le soifuanga mo a inga i le vai aso e tasi. E au fi ai le tau o mea ai ma le tutongi o whale ai mai se o le tau o whemalanga inga mo tangata mātutua noho taito o tasi whaatusa lea i se urunga li i mātutua. O le tau o whale e fua lea i le tutongi mo le tangata e tōtasi e nofai i se flat whaatasi manisi tangata pei tai e awhi ai ia se tangata matua tōtasi e nofo i se potu e tasi ma se urungani i mātutua e lua ni potu o se whale o loo no nofo ai. Ai o le tau o whale mo a inga e fua lea i whale taitonu potumo e o loo mautu tongi ai i la tau. Sa whailo mai e le tamaitai ngo ia Chini Sim sa te yuruai i le sa ililinga ma le tāpena ina o le lipoti na maita wina le matuasi i tia maurunga o le tau o mea uma mo le tausinga masani o le soifuanga o tangata i le neitausanga ma fua lea ona o le maua lalo tupelo ato maua mai whaatusa lea i le tau o loa mo le tausinga masani a so uma. Ua whautua ina le matanga ruenga o mū ma whaalawela whaafosei po le fens le matua de tau o na whaai tete o tangata uma a oa ngai atu i le whaamanatuina o le aso fo i le nei o le Kai Forks i le nei vai aso na amata i le San Nafi o na Tala i le whaatawina atu i tua o mea whaapapa po fireworks i so o se tu o New Zealand ai e whaamuta i le aso lulu i le whaamanatuina leo le Kai Forks Day o le nei ho i tausanga. Whaelo mai e le li ofisa mo a onga a le fens o Tom Ronaldson o tūlanga le tau latawai nei e mauti no lava le vave o na sosolo ai o ni mū mani awhi o le tonga vao e ono a awhi ai ma lau whanua. O se vaenga o fuafuanga tau le puipuinga o ni mū a le pulenga o le aitele o Aukilani ua tāpuni ai au ala uma i ona maunga e se furu mo le wha mai le awha o le ono i le fiafi e o i le fitu i le tae ao i le taimi o le wha i longa ina o le Kai Forks Day. Ta ua il tamai ta ipule o pāka mano fuanga whaitele a Aukilani o Julie Pickering e le tau i tangata o Aukilani o na wha ta ua ina le saonga le mu i taimi uma i le nei vai aso ma le wha manatu ina o le aso mea wha papa po le Kai Forks Day e pei ona lau sila fia ai. E pei ona sila fia o leso le nei o le Kai Forks e wha manatu ai ia se tau mo whainga e le imanuia e wha pā masu sunu le pālemene o Peletania i le tausanga e tasi ono o lima. I New Zealand nei o tele tausanga o whaini tau mo whainga e tau fia ai ma whasa ona to e wha tawina whala o i tele ni mea wha pāpāpo ni fireworks ona o le tulanga a whaina ai o mea ola ma whaanga whao. Ai whapefo i mani mu e ono tupu mai ai. E iwa se funu afe la whai o tangata nau lātou sei nia se tau sangalu tele na tu inatu i le pānemene i Wellington i le masino iulai e una ia ai le tau fia lea ma le whaasaina o mea whaapāpai i tutonu o New Zealand. Peita ai sa whai lo mai le whaipule o le National o le li o Craig Fleming le sa ia ta lia ia le dalsanga o le teimi nei e le o iai se manatu o le whainga ma lo o lo tu nei le foe e vave o na whaia se tonu e tusa o lea mata upu. Ua o i le se funu ma le fitu la whainga o mai o le misela o whaamao nia i le tonu o New Zealand i le teimi nei.
o le mai fau le nei e tasi sa li potia mai au kilani, tu sa o se li poti le matanga ruenga le soifua maloloina, mai ua wha mautui nai, le iai leo le misela, I tu malo e awhi ai I Northland, o au kilani, Taranaki, Wellington e whapea foi ma Nelson. O le foi ua whailo mai le minister le soifua maloloina ia Simeon Brown, o le masina fau e taunu mai ai de tono New Zealand, ia se uta fau o tui pui pui mo le mai le nei o le misela, whapea ia le mumps ma le rubella. Ta ua le minister e tu sa se lau se furufitu wafe, la wha inga o tui pui pui o le MMR, o lo o iai le teimi nei o le matanga aluenga, a ese ai leisi luas fumal vanuafe, ia o lo o whaatali le tau nuu mai. O le teimi nei, ua whautua I nai te ngāta uma, ina ia mauti noa, ua atoa, ia o lātou tui pui pui o le nei wha mai vipisi. Wha alia mai le matanga aluenga le soifua maloloina, o le maua lalo la wha inga o te ngāta ua whai tui pui pui o le misela, e ono lamatia ai le sidi atu I le awha miliona o isi tangata I le tonu o lea tunu u I lea wha mai. E whai tau fia se lau la wha inga o teine a onga o le kolisi o le Wellington Girls College, o lo wha solo na whaia ia sua suenga mo le wha mai le nei le teimi nei, mai o teine a onga o le tausanga iwa o atu le se fultasi, ua wha atonuina ino nofo I o lātou a inga se ia o ila so lulu a o wha solo sua suenga moa a fianga o le misela. E le teimi nei, o le ua wha ilo mai le whainga malo o lo o tū nei le foe e whapea, e whāni whale mai o le āta talai ia ni wards fau I le āwhalo na lua o le tausanga a sau, lua o lua ono. Ta ua le minister le soifua maloloina Simeon Brown, o vaenga fau o le awha au popo, mo whale mai te tele nei wha, o le ama waila wha inga se lau wha se fulu o ni moenga wha au popo mo ngase, I le tonu o whale mai e iai I a miro moa, wha pēle whale mai tele Waikato, o le whale mai tele o le lau mua I Wellington e, atoa ma le whale mai I le ai o Nelson, ta ua le minsta, o ia ngā luenga uma, ua amata nei o na whaatino I se tūlanga whaana tinati, mai da tau na uma ma da Tala whaatasi, ma le ward fau o le whale mai o le tūmalo o le Hawke's Bay, le sa whaai loa mai whala mo I tele le masina o Februari. O le so e tūla ia I luma le whaamsinonga whaai tūmalo I au kilani, ia se li o lo o mōlia e le leo, ona o le maliwai o sta mai tai I le tonu o se whale e mautu tongi ai tangata I lea ai tele. O le tangata le nei o whai ia e le leo mōlianga o le whasioti tangata. I tele nisi whaamtalanga o ili e tūsa le whaalavelave pei o na lipo tia mai I le fiafio le sto nai. A ena whailo mai e le ofisa o le leo e le aise istangata o la tūsa ili e tūsa I o le whaalavelave ai o lo o whaau o pēa la tūsu e suenga. O lesto na ai na te nei na amatalo I ai I a polkalame ma le au nanga whaapitoa ale wales whaasera laua New Zealand, Radio New Zealand, e lapata I ai atu nua le Pasifika I nia wha mani matangi malolosi e ono awhi ai I le vai taule nei o wha mati munga. O le au nanga le nei a le Radio New Zealand e whaingoina o le Pacific Cyclone Watch, o tele tausanga o whaalangolango I ai atu motu le Pasifika ia ea a fia so o ia whaama matangi malolosi o le Terupika I le vai teimi o wha mai a NOV mai o atu ia a Perila. O no wala o ia mai I le va ai tau, ai le va o le lima ma le iwa la wha inga o nia wha malolosi e ono tūla I mai maa a fia ai le tūlangi saute sifo le vasa Pasifika I le vai teimi le nei o le tau o a wha ma ti munga. O le teimi lava e tu ina mai eise la pata I ngā lo ia mo se a wha ma se matangi malosi e ono a wha ina I le Pasifika. Ona wha se lawina lea e ta I tūla e le Radio New Zealand ina ia si le fia I tangata I a wha amtalanga uma e tusa o nei a wha. O wha amtalanga uma nei e wha se lawina I le au nanga le nei e awala mai lea I ofisa o le tau I atunu o le Pasifika. Mai wha ngā inai I ala leo wupuupo o le shortwave frequencies a le Radio New Zealand e pe ona whaia I le tele tu sanga umawai e o mai lava I le taimi nei.
E le ngata ia la leo wha asara lau, ai wha pe fo na iai le au nanga online le Radio New Zealand, wha apito lava i ripoti ma le talo le tau mo tunu ua le Pasifika a toa. Ua sarala watu i isi nuu mai tu maa lo ia le anufe saina lea ua ilonga o na taatele le talawhatai saute o Wellingtone. O le anufe le nei e maasani o na ta ua e tātou o le anufe saina ona olona manongi e sauna na mua i lipo tia e le totele o tangata i Wellingtone le taatele o le nei anufe ai maise lava i le tonu o se evae whapea ia ato foi ma nisi a inga ua maua i moenga matatonu o whale. Whaalia mai e le li profesa ingo ia Phil Lester e mauti noa lava le ono salala watu i nisi nuu mai tu malo o New Zealand o le nei anufe. O le tu ainga anufe saina e pei o na taatele i Wellingtone e whape tupunga mai i le tunu Europa o Portugale mai e whaingoina o le Portugal millipede. Ai o lela o whailo mai le mtanga lunga o whaatoanga po o le MPI o atu i le anufele nei i le ai o New Plymouth. Ia ai o loo whaatali fo i le whaamautu i na mai o nisi suenga i le ai o Nelson. Mai a whai o la whaamaunia o lona winga o le nuu mua le motu saute o atu i ai le anufe. O se lipoti le mtanga luenga le MPI, Ministry of Primary Industries, na tāwai o loo masarumia atonu o atoa se lua se furu tausanga. Talu ona o mai lea anufe saina i lau whanua o le lau mua ma le tu malo o Wellingtone. O le mai taimi au pito taatele ai lea anufe, o le taimi lea o le spring whape ai ma le autumn. E tele ni povi atoa mani moe na mamate ma manu nua nisi ina ua lavea se loli na uta ai la fumanu e le mamao mai le nuu o Martin Barra i saute le Wairarapa i leo Sanafi. Whailo mai leo o le whaalawelawe nei na tupu pe tūsau fultasi le tai au leo Sā i le walengo o le Ponatahi Road. Mai te le povi whapea ma moe na mamate ai o nisi o mea ola na manu nua ma lawe vea. O le trailer sa ave na ia mea ola na taawalewale ma tupu ai le whaalawelawe. E le ia whaina le aveloli, ma le isi tangata na o la tolua, e le taimi o lea whaalawelawe. Ina i tala mai le Pasifika, ua tu ina atu se wala au whaaloalo le pele stene o le malo Fiji, mo le tupu sā ia pope leo se funu ma le wha, e ina ia malanga asia si mai o ia i Fiji whaapea ma le Pasifika, i se taimi tāla whea ngai. O lea wala au wha apitoa sa atu ina atu i le taimi o se whailo inga le tupu sā ma le pele stene o Fiji, o ratu nai kama lala balavu i le Vaticano i Roma i le asfarai le taruai. Se te mo le tausanga e tasi iwa fitu walu, le ana amanta alo iai i a sotanga wha amalo i le vāo le malo Fiji ma le Vaticano. Ua te tolu mai aso o na whaia lea o le palo de tele ala tunu o tonga, ai uliputia mai le vevelo tala noanga ma le whaaringa o manatu ma langona o le au palota e tu sai o mata upo de tau o na maua iai se tali mai le palota. O nisi o mata upo o la urunga i langona o le au palota o afianga ia o le ainga tupu i le whainga malo wha te makarasi e tonga a to ai fo i male mana o nisi tangata ina ia te tala le avanoa e palota mai ai tangata tonga ua no hoi whafo i le taimi o la tō whainga palota. Pei ta aina whailo mai e stasi e to mai whaabitoi ma ta upu tau upu whai o malo i tonga o Dr. Malakai Koloa Matangi o le tōtele lava o tangata le tinu o lo ave le lātou whaataua e mata upu e awhi ailo lātou soi fuanga i sa uma atoa mo sa lātou lumana ai manuia. Tu sa ma le ono se fun mo le lima fe la wha ingo tangata ua umona le stala mai ua ngawa ai palota i le whainga palota tele le nei le malo tonga. E se furu fitu whai pule le pale mene o tonga e filifilia tangata palota ai e iwa i sui whai pule ia ta ua o no pele po no balls e filifilia no pele po tangata o le ai ngā tupu. I tā longa, i laka piliki o le kiwi lea o le asu e fusi ma le toa Sāmoa ina ua malo i le la tā longa ma le mate mātonga i au ki lani a nafi.
O aio le ta'alonga e pei ona silasila ma mai mo iai, fa se fulu ni sila, ile se fulu ma le fa atonga. E pei ona sila fia o le tausanga taluai, lea na whaia ina aile kiwi i atonga i ai luas fulu lima i le luas fulu faa, i sua ngā siampini nei le Pasifika i le lakapi liki. O le final lao ta misanga o le nei tausanga, lea o le ato e whetau ai le toa Samoa ma le kiwi, mai o le ta'alonga i whaia i Sydney, i lea sa a sau, lea soiva o Novema. Ai, i le vahenga o le bowl, i le tauanga lava le nei o le kapiliki le Pasifika, o le aua le Comals a Papua New Guinea, le ua manu malo ai, ina ua whaia ina ai le aua Fiji, le Fiji Party, i le la tālonga i le whaia i Port Moresby, i le Port Lest o na ina te anei, o ai o le tālonga i limas furu Papua New Guinea, ai se furu ma le valu Fiji. O le tolu wa ile nei o tausanga so o manu malo pea le au le nei o Papua New Guinea i le ipu le nei o le bowl i le suanga siampini le Pasifika i le kapi liki. I le kapi uni o le skoa a le li o Wallace Titi le alo Samoa i le afalo na lua e pei o le teimi ta ua le malo ai o le olpeleki i a Aialani i le la ta'alonga i le ai i Chicago i le Sanafi. O le tausanga luaves furono e pei ona silufia, lea na malo ai Aialani le olpeleki ni sila mo le teimi muamua i le malai lea i Amerika. Mai o le malo lea i le Sanafi ua tolu ai malo so ni sila i Aialani ini ta'alonga whaitauina wha le vā o malo i lo la vā. O ai o le ta'alonga nafi e luas furono ni sila ai se furu mo le tolu Aialani. O le ta'alonga mua lea le olopeleki i lana malanga ta'amile o lo o iei nei le tulangi i mātua o le kelope. O leisi e la tu ta'alonga wha le vā o malo e soai o le awhetau iai mo le aua si kotilani i le whaai unga o le vāi aso nei i Edinburgh. Ia, o le whaai unga le nā o telefou.